mayam bu an mukada ramoksari ngasigi tawdriba topic ase koigi continuity and differentiability gi mari suba part phau tawgra matungda manga suba part haitare manga suba part topic se koina derivative of implicit function hai da implicit hai ji kaino hon hang ki tamidone explicit ka we implicit ka explicit ka ji karino khenari se adman yam chambane implicit hai taragadi koina pi function do da sum y se x की function अमोन express तब याद अब है तारे यदि y की x का से सेटोक न याद अब y की x का से सुन कोई पुन पुन लेमिन न बगी तारे तब है तारे खुदम एग्जांपल हम है की कोस माइना कोई ना x square y equal to sin x माइना का इन function हम खुद पिरामे यार कोस से कोई ना यिंग से sorry से जो y दिया रे x y x square हम पिरागे x square equal to xy kind of period. I was see the derivative for a low kite or to but I'm now here dy equal to some fx and toroga dy by the x to put yam line some the x tang ramena x tang ramena puto kibia doing it. Other project over sigi angle mo legre y is I was at some the poraga sin inverse kind of tamaga what adam yakibia. I was example give one inverse back by vegetable. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯩꯗꯅꯦ ꯀꯩꯅꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ x ꯁꯤꯒ y ꯁꯤꯒ ꯁꯝ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯅꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯪꯁꯟꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯁꯤꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯁꯤꯠꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯝꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯁꯤꯠꯀꯤ ꯐꯪꯁꯟꯁꯤꯒꯤ ꯗꯦꯔꯤꯚꯦꯇꯤꯚꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ dy by dx ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯝꯗꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯁꯦ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯁꯤꯠ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ y ꯁꯦ ꯏꯟ ꯇꯥꯔꯝꯁ ꯑꯣꯐ x ꯗ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅ explicit aduga y se directly in terms of x the express to ba yadaba hai tare adum swai do y gumba ma adum nappa adum leiba setok na bisi yadaba x to y gasi madu gumba koina implicit hai tare ko se adu implicit ki matang dani koina inverse trigonometric function gi kai lak toi ba derivative yai ko se sida yeng se koina sin inverse x ki derivative se simple body puduini sin inverse x cos inverse x tan inverse x leriba inverse trigonometric function gi singi kadoba magi formula derivative ki formula am noi leise don lecture yawisi sin inverse ki noi gi example the pyramid tan inverse ki pyramid atu this similarly dum taba yaw pone adu yam luba concept na teman hai si yam ko akoina y equal to kai lawre ba se sin inverse x lawre ba yare ko se adu ta agadi ai na koina sin sum do pora agadi kamai la ba se sin y equal to x simong la hauji both side ta derivative yo both side derivative to si ko both side derivative lo matam da x ki di 1 ta jagrani yare ko sa x ki derivative 1 ko maram di d by dx x hai ba sa 1x 1 minus 1 hai lak tu ne ba my formulas adi nx to the power n minus 1 hai ba do CD 0 sakrabena x to the power 0 di 1 sakredana 1 into 1 di 1 dum ta hawreba yai ko se adu hje CD yang seba hauji d by dx sin y part number kogi 3 da part 3 da koi khangre sida x layres na y layres sana deba ka da ni chain rule pa du si chain rule gi di kamai tawgani hai gi ba si x ne khalo si x ne khan doi ne x na kan taragadi sin x ki derivative kana reba cos x tayab do taragadi si x na kan banena kai rase basa cos x ai ne x na khali ne cos x tareba amuhana akoina x na khaliba variable natraga some function dogi amuhana kedoba derivative lawaga into toromo haibane ba rule na hairisi ado taragadi masigi y se sida amu kedoba with respect to x da derivative lawre adu di masi pose 1 smai thame aju ki document apne ba sigi y se x na khale sin x ki di cos x ta jare x ne hai ne ko si x ne khali ne ko khali ba ma ge mu ka do ba derivative law into to na re banis yare ko sa aju ko na putok tu se dy by dx dy by dx ta khasum da 1 by cos y
Yari ko sa yam samna masigi result je kamai to p na matam da khuna smai p rasu yai 1 by root over 1 minus sin square y thambe yai ke su kai de ko maram di cos y hai bas kana ka mane ba root over 1 minus sin square y yari ko sa the 1 by root over 1 minus sin y sida sin y si kana mana ya ba x ka do taraga di 1 minus kya thame ba x square sumana sum yam samna proof masama sum yaw bani hoi direct budi sidagi sida direct lak tabani kram aso koi kisi cos araga y ye mohta kya thamba sin inverse x kain thamba hot pani yam du na concept lo sulu je koi yam samna dum khang ji kai su kai des mai dor yari ko se sumai to ga tan inverse ki su pire maru ri badi masigi proof to basi nati hoi proof to basi koi council gumba council go ba satra singi di proof su dum maru oi ado sidi common go pone na tai sidi council hability ndo ye cbc ki hability aduna hojul ak tu si kai na ba sin inverse ki derivative si tai have se simha pusin do ne ba cos inverse ki su pusin do ne ba kana gi so tan inverse ki so sec inverse ki so cosec lower la yiba sing ji ge procedure mo khoi formula se sumain tawi la ki page number 169 da table 5.4 have the one yaw yari ko se si de khoi gi negative positive la gi matang da ado na khoi na kai gumba le ko yaw ba so khoi gi example number 16 ne ko ni da hari se na spa ji sam ga ko le ko yaw do he na khangni oi na khangni ga di yari ko se ado ko na sikha gi oi bai tare masigi derivative hai sin inverse cos inverse la ribo me am ji derivative low bogi moi puthok bogi proof to bogi formula salat pa si oina pulap anu video am khatang oina tungana sem se yari ko se hauji ki si aina le to si yaw me na sum aina samjin na ta ale formula si la kan ha bu yari ko se ado si ma khangjil la se sigi matung da exercise number 5.3 da lak tu sia implicit aita implicit function ai ho khanga ne ko implicit ji kamai to chura ndum tokchara ne ko implicit function hai tare the implicit functions yakpani p se no sida ke doba kamai to ka derivative lo do no hai bu ne ko ji to do yare ko se adu di exercise 5.3 da lak se ko hoji yeng se question number 1 si implicit so be ai si explicit ne sing badi ado lai bu mong si gi kai tare implicit tare maram di y x ka tunga di x ka y ka amang mix to le ba oi adu ba khoina sidagi khoina y puthoga y equal to kamana sin x minus 2x by 3 kain to ga cái explicit form di thok ya ba adu bu khoi hojik thi ka ma ban on sin to le ro se ba ai ko se khoi to dis ke lo ba implicit so ram sanu explicit so ram sanu both side ta with respect to x ta derivative lo le na sta do ni ko differentiating both side with respect to kana x doi thara ro ge ko abdi yeng se ham le sidana derivative lo se yo 2 le re 2 0 do ya re into le x ke derivative 1 ta ya re 2 ta ga re implies ni ko ho le se next plus 3 cd dy by dx di masa du ta ja re ba with respect to x lo ni 3d lo ko mai di constant ne ham do ko equal to sin की derivative kana ta ba cos x sidagi dy by dx pu tholo ya ba dy by dx equal to si thang do kre cos x minus 2 by kya 3 sidi hola su dani ko sidagi hola su dani sidagi sum hola su dani ya ko sima si am sam question ni next question kitang difficult level du kitang wang ma yeng se ko se question number 7 da smile na sidi direct implicit ne masidi x ko y ga se to na su ya tre adu angle la moi thokre didi ke ba both side ta differentiate to se with respect to kana x yeng chu ko kamai to ge do hauji lakti se dy by dy by dx and square y plus d by dx cos of xy equal to d by dxk yeng se hauji le ba function mong si yeng sin square y hai bani sin square y se some x square gi mong le x square gi mong da hadi sin khoi x minus ga d by dx ara ga x to the power n have c n x n minus 1 hai dana
adubu sida x later kanda haijabagi wane ba madu formula do sida x later sida x later sida sin y plus later do target sin y plus se x na khala se x square and khalo x square के derivative क्या था 2y x था तो target दी 2y x देखो होजी x ने खाली से sin y से अदु d by dx हरा kan आगे मुत और से बा sin y के सी के मुत है x ने खालु मागी derivative मुला उड़े से होजी मखा ताबदा cos xy से cos नि मुकैने ना cos xy ले को xy ले बने ना सिने x ले सिने xy ले xy ले साना द्रबने ना x ने खाला ले cos की derivative कै ताबा minus sin तो तारका दी minus sin हरका x सी x ने खाली ने को x ने खन मागी अमोन के दौर से बा derivative अदुगा सिदी constant द derivative लोबने 0 ता जाए constant के 0 ता है सिदगी देखो है 2y sin y सिदा सुयेंसे सिदा x ले रेस द y ले सानद्रे x ने खलो sin की derivative कना ने बा cos y y सिगा मुक dy by कना दौर से बा dx minus sin xy ले रे सिदा product rule पान से product function में product की मोड़ है ना दिताए लिखा मैं लांग से बा first function derivative of second की derivative plus second function derivative of first है x की derivative क्या आता है कि बा 1 दिताए दी इधर से यार equal to 0 और दूसरी product rule ने को पाली से first function derivative of second plus second function derivative of first है को हाउजी मथंग स्टेप सिना सी 2y sin y cos y है तो बसी कोई sin 2y y है ना फॉर्मूला ताए सी क्लास 11 गिनी है को से सी बाइन थमगिरा अपम सी की dy by dx minus sin xy हाउजी से सी इनटू तोरस है को से तो दी minus sin xy है का हमारे x हमला से मतलब सी dy by कना dx next y सी कब इनटू तौर से minus y sin xy equal to 0 अखोई पुथोक्ति से क्वेश्चन आते dy by dx याव यूसी पुथोक्ति ने अब dy by dx अनि याफिला मेना अमा कम लौथो से है को से अदुदी कमाइला अनि dy by dx कम लौथो मतमदा ले होदे से सिदना sin 2y ले होरे सिदना x sin xy ले होरे से थांदोखरा से यावदब सिना y sin xy यारे को से अदुदी dy by dx पुथोके दी अपुन बसिना असुनु डिवाइड तरब ताजरोइद्रा यारे को से सुमाइन तोरका आई पुथोरोगे अमुता लेदोरे सी स्टेप खतंग आले सी पुथोके दे केदबा सी अपुन बसिना सी डिवाइड तरब ताजरने बा यारे को से सुमाइन तोरगा explicit वगैरह implicit वगैरह फंक्शन से सुमाइना मैम पीएम तारगदी केदबा बोथ साइड केदबा डेरिवेटिव दौरे हायरगा x y mix तौरे बसिंग अदगी x नेना खनबा यादबसिंग मा x मसामग लेमदबा x नेना खनबा एना तौबसिंग से sin y का से x नेना खलगा x स्क्वायर काना खनबा अदगी डेरिवेटिव लौबा x स्क्वायर नेना खनबा मागे अमुक कदोबा डेरिवेटिव अमुक लौबा इदु तरमबा सिगी मेथड सिंग से सुमाइना मतंग होलागा लास्ट कई पुथोक्तुइबा dy by dx पुथोक्तुइने dy by dx थोलकने दम सोइदना अनि थोलागना कमला थोपी तारे अहुम थोलासु कमला थोपी तारे अमक थोलागना केम तौदरस यारे सुमाइन तौरगा क्वेश्चन 7 सिन खा कॉम्प्लेक्स ओर पोने कोइन पुथोरेसे फरे सिन क्वेश्चन 7 ले मथंगदा क्वेश्चन नंबर 9 दगिना 15 बाबुसे मवंग अदुम माने एस्ता मोगी कमन नो रूल लम खले को मदु रूल दु हायरगा 9 दगिना 15 दुगी मनंगदा आई क्वेश्चन अनि नत्रगा अहुम गुम्बा आई खनगलग पटके नेक्स्ट का तौदि रूल जिन कई नतंग खंगा लोए यारे को से हजे क्वेश्चन नंबर 9 दगिना क्वेश्चन नंबर 15 बाबुसे से कमाय तो मागी जनरल लेवल रूल जी कई नो हाय तारगदी सिदा एना 9 खनगले खंगप सिदा कोइना y equal to sin inverse की पोरम लाए नो सिदा वा sin inverse s की डेरिवेटिव की फार्मूला पालगा होत की हायरस दुम तारकने किसु कायदे बाय होत के सुया अदुबु याम कॉम्प्लेक्स ओइगिने बस माय होत पसे मसी x लेदबने x ने खललगा होत प होत पसी की डेरिवेटिव मोला पाना तरकने अदु सरकपुदी
ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯨꯜꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗꯅꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯝ ꯁꯥꯏꯟ ꯏꯟꯚꯔꯁ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯪꯁꯟ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ x ꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯝ ꯈꯔ ꯃꯁꯤꯗ x ꯀꯤ ꯚꯦꯂꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯁꯤꯜꯂꯒꯗꯤ ꯁꯤ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 11 ꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯣꯅꯣꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥ 20 ꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 2y 10x by 1 plus 10 square x sin 2y s की फॉर्मूला ने सिस फागदबने को सिसे अदुदी सि sin 2y s की फॉर्मूला मत हन बया बने s अदियो सी जगह यो 2y x 2y 10x और s की मोट 10 सिन दारे को अदुने को खंदे से ता दे let x equal to 10 theta मादि मन हलो से दारे को से अदुदी सिदगी theta पुथोम से theta equal to 10 inverse x लासरानी अदुदी अखोने पामिबो y से equal to sin inverse हारगने 2y 10 theta by 1 plus 10 square theta on giroidra maramdi x की मोटा 10 theta थमसे हाबने अदुदी हजिक तौगिदा ngai implies y equal to sin inverse सिदी sin 2y theta की फॉर्मूला ने यारे को से sin 2y theta की फॉर्मूला ओइबनेना y equal to सिगी sin inverse का माइनस कोई फॉर्मूला मख लई sin inverse sin x equal to क्या ताबा x ताई है ना फॉर्मूला मख लईबा यारे को से मदुगी फॉर्मूला दी मतुंगिना सिगा कैंसिल चक्र आइबगी सेंस ता 2y theta ता हावले यारे को से अदुदी 2y theta दागदी 2y theta दे कनागा माने हैबा 10 inverse kana x अदुदी याम साउना कॉम्प्लेक्स ओइना पिरम फंक्शन से y equal to 2y 10x and inverse x and on grabra अदु इतारगदी dy by dx पुथोकप मतमदा 2y 2 सिदी कांस्टेंट नि मादि लौबदि यारोय dy dx 10 inverse x अदुदी कनागी फॉर्मूला खंगा लोरे 10 inverse x की डेरिवेटिव की फॉर्मूला खंगा लोरे अदु तारगदी क्या तारगो से 2y 1 by 1 plus क्या x square हदि बसक 2 थमसु यारे स्माइल 2 by स्माइल आंसर ता दुने क्या गो से हदि कॉम्प्लेक्स ओर पोसे खितंग पिक्था लो हाबनेदा सिगुंबा फॉर्मूला सगत याबम लेरगदी लेत्रगदी कोइसु होतारेको लेत्रगदी अदु बु क्वेश्चन 9 दैना 15 बाउबसिदी लोइने लैबनेबा लैबसु याम बोरकनी स्माइल पिया कुसिंगसे यारे को से अदु नेक्स्ट पतंग द क्वेश्चन नंबर 13 गा क्वेश्चन नंबर 15 दुगा येंगसे अदा दुगा लोचिंचे को सिगोइना दे sorry question number 13 जे दुम माना रे 9 दुगा अदुदी question number क्या तो सिगा question 12 तो 12 का 15 येंगसे हजु के दमाइना सि करम फॉर्मूला लै है असिगे माना बने को फॉर्मूला कई लै है येंगसे को कोस माले बनी 1 minus 10 square theta by 1 plus 10 square theta से cos 2y theta की फॉर्मूला ने बस ताई को से अदु रगदी कोइ लो मतंदा let x equal to 10 theta लो सिस लो 10 theta साइड माने रे को से सिदे को theta पुथोम से 10 inverse x तार दे तारगदी y equal to y से कमाई लान sin inverse सिमनु के x की मोटा 10 theta से लसी को 1 minus 10 square theta divided by 1 plus 10 square theta अदुदी हजिक तौगिदा ngai y equal to sin inverse हारगा सिदि कनागी फॉर्मूला नेबा cos 2y theta की फॉर्मूला ने यारे को से अदु बोखना हाइबदी sin inverse sin x टाइप का x ताई हाइबनी cos inverse cos x इबा का x ताई हाइबनी अदु बो सिना sin x cos ताई सानद्रे सि सानन गेबदी कमाइन तौने हाबा कोइना pi by 2 दगी हेक माइनस तौरबा sin जी कई वन गिरानी cos inverse वन गिराने हाबा मनु दिखाई देखो मपाम की inverse से हाइबदी मरम देखो कई तागदी सॉरी हमारा sin inverse x plus cos inverse x है pi by 2 तावने हाबा अदुदी तो sin inverse पुथोके दी pi by 2 minus cos inverse x ताद्रा
ꯗꯤ pi by 2 dagi minus to ka dajarane yare ko se objective sigi cos inverse ka cos ka cancel sakraga y equal to pi by 2 minus okay twice theta da horaba adu desidagi y equal to pi by 2 minus 2y theta di kana ne hai tan inverse x objective ka doba sida sauna piram bo se smani picture gre no object dy by kana puthwani dx to patam da constant ni constant 0 sakane hai thamdra su yare minus 2 aduga sigi di 1 by 1 plus kya tare se x square tare smai taraga sauna piram basing se sum karam ba sinje laga formula ma sagat pa yai hena thira yare ko sa smai taraga picture halaga amuk ka doba last da derivative lo ba tare smai taraga oi hotoi ni ko 9 dagi 15 bo se pare aro boina question 15 do tagi ngam se yare ko se question 15 da sini sidasu dum formula si phaba gi makha poliko khoina sasa khangam ji kana formula do phaba gi ne hoi to ne hot pagi jo khangi bani adu formula phara ga di yang baga dam si sin da tai ko hai ji khangane adu yang si ko sida khoina si formula ji kamai do da twice cos square x minus 1 in the formula am la si kana formula ma matam da cos twice x ki formula ne adu di si gi mong si sidai si ore ko adu x ki moto kana sintare cos in the same adu daga di let x equal to cos theta sidaki theta putom se cos inverse x sipu da mana le hajik mang to buduga adu di implies y equal to sec inverse 1 by x ki mohota cos in se cos square theta minus 1 adu di y equal to sec inverse 1 by sorry sigi 1 by si makha si ko 1 by sigi makha si twice cos square theta minus 1 twice cos square x minus 1 si kya ta ba cos twice x ta have na cos twice theta dare next thing da y equal to sec inverse 1 by cos ti kana ga manare sec ka manare ba so mane sida so si structure ga y equal to kya tare twice theta ta hore adu ta di y equal to twice theta di kana ga mane ba cos inverse s ka mane adu di sida dy by kana putare dx puto kya tare di twice dy kana dx cos inverse x mai to ga si formula ne ko le khang le ma si 1 by kya tare ba minus 1 by root over 1 minus x square twice har mang tham yare ko se sumai to ga aina kara thuna takhili se kesu adi aruba patna te ba si habadi aina sida x gi mota karam ba trigonometry ratio sin matam da formula ma ai establish to biya ka tagi adu khtine no yeng du si ko masa laksa ne te ji adu khtine no yeng du si adi nana cosin ba ka da tai haidana nana sin sin ba ta ro ba si ten sin ba su ta ro ba mai ta bom to amadu ne jane ba yare ko sa sumai to ga formula sin je ba khangba musangi si matang de class 11 de yaw yu formula sing do sumai to ga si ki manga super part hai tare ko sida si ki 5.3 exercise 5.3 gi oi bu solution laga matang taruk super part ta matang gi exercise ke mu ngai minar si ko aduga anova yeng basing oi laga di tenen si ko gi support to boina subscribe to biramu aduga ko gi friends circle sing da share to duna makoi da so ti kana bse nomina se bloina yare ko sa mashin jarage thank you